Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooko chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in. Yooko chaq chi aatinak chirix eb' li xyaalalil re b'anyoxink ut tijok. Li qaversículo naqataw sa' li hu Filipenses 1:6. Maak'a' k'a'aq re ru chi ok wi' eek'a'uxl, junelik b'an cheq'axtesi sa' roq ruq' li Yos leepatz'om rik'in tijok ut tz'aamank, jo' wi' rik'in yoxink. Maare chiqajunilo naqak'ul, ink'a' nokooru xk'uub'ankil ru li naqaj raj re li qayu'am, maare ink'a' naqataw li sahilal sa' li qayu'am, ink'a' naqanaw chanru taaraqe'q li qayu'am, naqakamsi qib' chi xk'oxlankil rix ut ink'a' chik naqanaw k'aru li taqab'aanu. Ab'anan, moko jo'kan ta li xyu'ameb' eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Yos, xb'aan naq li xyu'ameb' laj paab'anel arin sa' ruuchich'och', xb'aan naq a'aneb' yal aj numeleb' sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Yaal ajwi', maare maak'a' li qanawom re xk'oxlankil k'aru taqab'aanu moqon ut xk'uub'ankil malaj xtusb'al raj ru chixjunil li qayu'am, jo' raj naqaj naq taak'ulmanq sa'eb' li junjunq reheb' li qachihab' li yooqeb' chi nume'k. Cho'q re laj paab'anel maak'a' a'in, moko laa'o ta chik li nokootz'aq chi b'aanunk re a'an, a' b'an li Qaawa' Yos li nak'anjelak, li nak'oxlak ut li yo chi k'uub'ank re li k'aru yo chi chalk chi uub'ej cho'q qe. Ma jultik aawe laj Abrahán, li xyuwa'il li paab'aal? Laj Abrahán kib'oqe'k chi elk sa' li xna'aj. Qab'ihaq li naxye qe Hebreos 11:8. Sa' xk'ab'a' li xpaab'aal, laj Abrahán kixpaab' li Yos naq kib'oqe'k chi xik sa' li na'ajej li tixk'ul cho'q re ut ki'elk chi ink'a' naxnaw b'ar ta yo chi xik. Li xyaalalil a'an naq laa'o naqanaw b'ar yooko chi xik. Li Qaawa' Jesús kixye, Laa'in li b'e, chan. Jo'kan naq maak'a' li sachk cho'q qe jo' xqab'i chaq chiru li kutan ewer. Li Qaawa' Jesús naq kiwank arin moko kixyal ta xq'e xk'uub'ankil k'a' chik ru chirix li xyu'am re naq sa taawanq sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. A'an kixk'ul li rajom li Qaawa' Yos jo' kichalk jo' kik'ehe'k re. Li Qaawa' Jesús kixb'aanu chixjunil li b'arwan kitaqlaak wi' xb'aan li Yuwa'b'ej Yos. Jo'kanaqo raj ajwi' laa'o xk'ojob'ankil li qach'ool rik'in li Qaawa' Yos ut xkanab'ankil sa' ruq' chixjunil. A'an naxnaw li k'aru tixb'aanu, a'an naxnaw li b'arwan us ut li b'arwan ink'a' us cho'q qe anaqwan. Qakanab'aaq naq a'an taxaq li taab'eresinq qe ut li junjunq chi yok li taqak'e, taqak'e taxaq chirix li Qaawa' Dios. Naab'aleb' li neke'xtaaqe li yal xb'eheb' xjunes rib' ut neke'sach, xb'aan naq ka'ajwi' jun li nanawok re li k'aru chaalel cho'q re chixjunileb', ut a'an li Qaawa' Dios. Jo'kan b'i' naqakanab'aaq naq a'an taxaq li taak'uub'anq chiqix, naqanaw naq yal aj nuumilo sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Qakanab'aaq qib' chi ch'ilook xb'aan li Qaawa' Dios, jo'eb' li kok'al li ink'a' neke'xnaw b'ar yookeb' chi xik, ab'an kaw li xch'ooleb' ut chapchookeb' chi kaw rik'ineb' li ruq' rik'in li xna' xyuwa'eb', xb'aan naq a'aneb' neke'xnaw naq li xna' xyuwa' naxnaw b'ar yoo chi xk'amb'aleb'. Wi ta raj laa'o taqanaw b'ar tz'aqal yoo chi qak'amb'al li Qaawa' Dios, tik maak'a' raj li taqab'aanu qajunes qib'. Ab'anan, ra rab'inkil naq chiqajunjunqal naqayal qaq'e yal qajunes qib', a'ut li Qaawa' ak naxnaw b'ar ut chanru naq tooxk'am ut malaj chanru naq toowulaq toj aran. Qakanab'aq naq a'an taab'eresinq qe. K'oxlan anaqwan jun k'amokaq. Chiru chixjunil li xamaan a'in li xanumsi, k'a' raj ru chi aj ix tatb'anyoxinq, tz'iib'aj sa' junaq li ch'ina hu ut b'anyoxin chiru li Qaawa' Dios. Naqanaw, xqatzol naq li b'anyoxink ajwi' chiru li Qaawa' Dios q'axal loq', q'axal chaab'il ut li tijok junelik chiqix chiqib'il qib' naxk'am ajwi' chaq naab'al chik li qosob'tesinkil. Nawaj naq toosuq'iiq chi xjultikankil b'ayaq chirixeb' li tenamit Israel. Ke'b'eek kaak'aal chihab' sa' li chaqi ch'och', kaak'aal kutan raj ke'wulak wi' sa' li na'ajej kaak'aal chihab' ke'wulak wi'. K'a'ut naq ke'b'ayk chi reechaninkil li ch'och' li kiyeechi'iik chaq reheb'? Sa' xk'ab'a' li xmajelaleb' sa' li xpaab'aaleb'. Li xmaakeb' chaq eb' li tenamit Israel toj naqab'aanu ajwi' qe anaqwan. Naqawech' rix li Yos jo' chanru naxb'aanu a'an li xk'anjel, naqak'oxla naq laa'o chik wank li qanawom chiru li Qaawa' Yos. Ut a'in jun nimla maak. Maare li Qaawa' ak xk'ulunk raj chik wi raj laa'o kawo raj sa' li qapaab'aal jo' naxye qe li hu Colosenses 1, 23, Kawaq eech'ool sa' leepaab'aal, chan. Kaw kab'lanb'ilaqex sa' xb'een a'an, jo'wi' Kaw xaqxoqex chi oyb'enink sa' xk'ab'a' li chaab'il esilal eerab'ihom, a' li xpuktesimank reheb' chixjunil jun sut jun rub'el choxa. Wankeb' ke'xq'axtesi li xyu'ameb' sa' xk'ab'a' li chaab'il esil a'in. A'ut laa'o, k'aru yooko xb'aanunkil? Chanru yooko chi k'anjelak? Ma yo chi ile'k li qak'anjel? Ma naq yo chi k'ule'k li qak'anjel xb'aan li Qaawa' Yos? Ma yo chi wulak li esil a'in rik'in chixjunileb' jo' raj narataw li Qaawa' Yos sa' qab'een? Jo' chaq cho'q reheb' laj Israel najter, moko yal maak'a' ta li naxyeechi'i li Qaawa' Yos cho'q reheb'. A'aneb' li ink'a' ke'xpaab' ut a'aneb' wankeb' wi' naq ke'b'ayk chi xk'ulb'al li yeechi'om a'in. A'an ajwi' li yooko chi xk'ulb'al laa'o. Maare li Qaawa' Jesus ak xk'ulun raj chik, wi raj chiqajunilo kawo raj sa' li qapaab'aal ut kaw raj yooko chi k'anjelak, ak xwulak raj li esil a'in sa' chixjunil li na'ajej sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. A' taxaq li Qaawa' Dios chitenq'anq qe ut qakanab'aq naq toxb'eresi xb'aan naq rik'in li Qaawa' Dios maak'a' li sachk. Chiqajunilo tooruuq xk'ulb'al li naxyeechi'i li Qaawa' Dios qe wi naqak'e li qach'ool ut li qapaab'aal rik'in li Dios a'an. Li Dios chi'osob'tesinq aawe, at was wiitz'in, b'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in, ut wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.